Sto parato en hoedfaig Lawrence fyrir og helw gofillon Sir O'Tay Lawrence ydw i. Wel, dwi eisiau siarad amdan y newyddion drwg. Y newyddion drwg ydy nes i weld y referendum a gaf y cyluniad bore yma ac y cyluniad ydy dim ond 45% o bobl naff wedi pleidleisio ie yeah. A 55% o bobl wedi pleidleisio na. Felly mae'n rhaid i fi dweud bod dwi'n teimlo mor siomedig na be dwi wedi disgwyl. Achos ro'n i'n meddwl bod fydd yr Alban yn mynd i ennill annibyniaeth a fo margin mawr pan mae ganddyn nhw lot o bobl sy'n cyfnogi ie dros yr Alban yn dweud, o, oh, da ni gyd yn mynd i cael annibyniaeth, fory, o, oh, da ni gyd yn mynd i cael dyfod o disglai. Na, dwi hwnna ddim. Na, dwi hwnna wedi digwydd o gwbl. Achos, a reality ydy, mae pawb yn yr Alban, wel, dim ond 55% o bobl wedi pleidleisio na, achos maen nhw gyd wedi mwynhau byw mewn y traed Brydeinig ac y mae'n really sal i ddeud y gwir. A dim ond 45% o bobl wedi pleidleisio, ie. Yeah. Felly, ie, yeah, dwi yn dim ond siomedig. Fawr o hogan wedi cyfnogi achos ia dros yr Alban. Achos os dydy'r Alban dim ond ennill annibyniaeth, mae Cymru yn gallu gobaith ar y mwyn mynd i cael annibyniaeth. Achos mae yr Alban ydy unig wlad wedi arwain y ffordd a gafod ymgych ia. Ond yn anffodus dim ond mwy na 50% wedi dweud na. Felly mae newyddion drwg i ni fawr y Cymru, mae newyddion drwg i'r Catalonag, newyddion drwg i'r Sicaiac yn Transylvania neu Erdir o'r Sag, mae newyddion drwg i'r Basgwyr, Llydarweg a Cernyweg. Felly, ie, yeah. Mae'n ofnadwy ond sti. Ond ar y llaw arall, ofyn ni dweud, diolch yn fawr iawn, i lot o'n ychdi yn cofnogi achos ia dros yr Alban. A diolch yn fawr iawn am hoffi fideo yn enw Ewch amdani yr Alban. Mi glos Norion Sipan Cosyna yma hoed tetsad o fideo Ewch amdani yr Alban. Negadys Zorgo Nora. Ac hefyd, diolch yn fawr iawn Mabon Hughes am subscribe arna fi ac yn hoffi fideo sôn amdan ia dros yr Alban. Achos dwi'n meddwl mae hwn yn achos pwysig iawn a dydym ni byth yn anghofio am y blwyddyn yma, am y diwrnod yma dros 4 misoedd pan dan ni gyd wedi ymgychu, wedi ddangos cyfnogaeth a gafael ia dros yr Alban a gafael neu bynnag neu ddim. Felly dwi'n meddwl efo David Cymru neu Alistair Darling, ond dwi ddim yn eisiau siarad amdan gwleidyddiaeth ar y gormod achos dwi'n ddim yn gwylltio yn barod. Wel, ia, ro'n i'n gwylltio oes y bore yma, felly... Felly dwi ddim yn eisiau bod yn reit ofod y top i ddeud y gwir. Ond paid y pwni y cyfeillion, achos mi o'nai creu mwy fideos, fideos amdan, mae'n dol y cyfres y gyfa Mato Trwm, bandiau Mato Trwm, neu Modio Rog Zenegor, neu bandiau Rog Cymraeg, ac yn ywedig swn yn dan hanes Cymru, a dwi heb wedi gwneud un ys tro, achos dwi'n mor prysur iawn efo gwaith. Ac hefyd, dwi eisiau dweud llongyfachiadau maw i Alex Salmond, Nicola Sturgeon, ac S&P, ac yn ywedig, 1.6 miliwn o bobl wedi pleidleisio, ie. Yeah. Achos mae'n dangos, cyd yn oed, dim ond 45% o bobl wedi pleidleisio, ie. Yeah. Dydyn nhw ddim yn mynd i cael eu anwybyddu a gyfer y tholiad nesaf. Ac yn ywedig, rwan, maen nhw'n siarad amdan, o, pwy allan i'r Alban y gyfer talu trethu oddi wrth Caeryddin. Ond mae'n swnio mwy fel... a cam yn ôl ers y datganolus di. Ac dwi'n meddwl mae'n cymryd lot mwy amser gan fi fo'r Alban a mynd i meddwlio eto ar mwyn mynd i cael annibyniaeth. Achos i deud y gwir, i fod yn onest, dwi'n teimlo'n sawl
efo sonio Brydeinig neu Brydeindod, achos mae'n ganeddu fi bod y mor sal, teimlo bod dwi eisiau fomitro allan, ac dwi ddim yn eisiau byw fel hyn o gwbl, achos dwi eisiau gweld dim jas o'r Alban mynd i bod yn rhyf, ond hoffwn i weld y Cymru rhyf yn digwydd, achos os fydd Cymru mynd i bod yn rhyf, mi wna'i bod yn rhyf hefyd, oddi oedd y system Brydeinig sôn amdan rhyfel yn yr ac Afghanistan neu austerity measures ac yn ywedig problem efo NHS rhywbeth amdan propaganda Brydeinig er bod mae'n o lot o Cymru a lot o Albanwyr am bod yn mor thic well, ond dwi ddim yn eisiau bod yn gas o gwbl achos dwi ddim yn mor sympathetic amdan y 45% o bobl sydd wedi pleidleisio'r ia. Ond ar y llaw arall, mae rhaid i fi derbyn bod mae 55% o bobl yn yr Alban wedi bleidleisio na. Felly, mae'n siomedig. Dwi'n gwybod, mae'n siomedig iawn. Cyswn am sipen, Zorgo Nora, am y cyfnogaeth. Echdeitha, Miglos. Echdeitha, Mwgara Monica, Bwradoem, Modiw Rosa Agro, Is, a cyfeillion o Cymru ac yn ywedig ar dros y byd y gyd os ydych chi eisiau. Norion sy'n pan cosynom, eisiau rhaid i mi lanhoed tetsed o fideo i'r Fison Flat y Sio.